Eruk itenggan kandani kuba Yesu tu amawempe man ngonde yewekuk. Na komen amawempe intong otopun. Kunita ama kupata nak nawarai tago uwa bipungurani kanang namenik api kungarek. Uwa iri kero mitongo penyangai terak api kungarek yak. Manunde yangiran parsi amata nandapang ngonde yewekuk. Jopaman yanyak. Eruk mongkagatanggan memberika yang atan unita nantangitna brainy namo teak yak. Yo Yesu to ngonde yewekuk. Unde namo nakada siwongi yayat. Uimata. Nakdena naita ambut bante api kwet yang unitongo memberi nantangkang yakiat. Unita naka memberina yang angera jota motakiak. Ingobo naka de nanike ampuo anengin de api kwek yang namo nandak takang. Unita tangkuntak takang. Ina amang kupinggan yapang danik takang. Tang naga ama namo yapang danik teat. Upangkang naka ama yapang danimpong yawanaku brainy yapang danik teat. Imata. Ama yapang danik piya u nakangkan namo tambet. Nan naning kirempen apuro unita tanggedeng namingiren bok tante. In nandakang bangga mansin terak ngonde patak. Ama yarata kumputongo memberi yang angiren brainy yang nandawen. Tambang nak memberi na yang angira nan naning kireng kuo unita dengan yang gendeng namikiak. Unita kaut nek ama yarata memberi na yang agta kamak. Manunde yawereng kyang ngonde ibet yang bangung. Nangyante, unde yawo yawekuk. Inaka namo nandawo tarewo pang, nanta undengan namo nandawo tarekang. Inaka nandawo tarewo pang uyaku, nanta undengan nandawo tarekang yak. Yesu kundupi yot kanang amawempe yawet pang yaworang tangkuo kunggan parisi ama man u yawekuk. Monang iron tapek tambani kawuli undupini ken ikyang man u yawekuk. Tampakang kandani namo kairap tangkuo nita jide tampang manjen tewang. Tampakang Yesu ta amawempe man kumbopen ngonde yaweken tangguk. Naka api tepambeng kwet yak. Tepambeng kungira naka api wayak ngenyang. Tampang waki-wakin sinika kungatangkan api kumneng. Tanggang naka punggu ilaing takien uken in tanggan mo api kuneng yak. Unde yawadanan suda ma ekane te yangkung. Naka punggu ilaing takien uken tanggan mo api kuneng yang yayaku imata yak. Ining gupi upong kumukya yayak ba jideta yak. Unde yawo Yesu tong unde yawekuk. In komen ama namonantakang. Ina komen umunde kanda nanik. Naga punin ununde kanda nanik. Ina kometerak nanik. Naga kometerak nanik namo. In wakin sinike kungake kumneng yang tawerat. Brainy. Memberi na naka itat yang tawetiat unandaginik namo tanengo uwa wakin sin patamengiran mat kumneng. Yawana iwet yambanggung. Etanggak nete. Yawo Yesu to kawatang onde yawekuk. Memberi na uku umunite tawet yapang amburo ungkon. Naka in manjen tepambong memberin sin yang aaktak hero minanikyak. Upanggang, memberin sin namo yang aawayang. Naning kireng ko u meniken nantang kuro ungkon tong kometerak ngo yang aampang tawetiat. Naning kireng ko unita man bureni yakiyak yak. Tampakang nanita unde yawerencang namo nandawa tarengkung. Namo nandawa tarengkungo unita Yesu tong unde yawekuk. In amam bureni nik yapmang aku punin pengkang memberin na naka itat yang api nandawa tarenang. Tampakang nakaken nandak nandapang imaka kumpo namo takiat. Namo, nanta nabongaleng ko man ungkon pang yakiat. Uimaka api nandawa tarenang. Naning kireng ko uwa nakat ikiamak. Nakandani imaka yakiat batakiat unita ngaripi nandapang nak namo nepmakiak yak. Tampakang Yesu taman unde yangiran juda amawempe mayapta nandang imiginik ang imingkung.